Halo, what is up? Selamat datang kembali di Siren Alta. So guys, jadi kali ini tolong lanjut lagi reaction video dari kakak Glenn Sebastian, yang kali ini berjudul Jang Ucap Janji featuring kakak Toton Karibo, ada kakak Wen Roha dan Om Henvi. Official music video ini sudah ditonton 59.180 kali ditonton. Upload 1 Maret 2022. Oke, video baru ini, guys. Jadi tanpa basa-basi lagi, orang langsung saja ke video. Oke. Okay? Okay, a film by Inansen Lems. Agak Inansen Lems dia. Dan Sebastian Toton Karibo, Wendro Ha, Om Hen. Jang ucap janji. Jang ucap janji. Okay. Kakak Glenn yang duluan ini. Memang bahaya kalau begini. Betul tuh, tak baru bilang baru DP paksa saja sih. Wah. Mati rasa cinta yang dulu manis kini semua suhabis. Cinta yang dulu manis kini semua suh cokak tong boleh ulang. Mati rasa cinta yang dulu manis kini semua suhabis. Terbang sekali ini. Aku manis tuh. Habis. Habis. Cuma datang perkasi luka. Lalu pergi ku sepong suka. Manis cuma di muka. Lalu pergi ku sepong suka. Gigiku yang pusuka. Manis cuma di muka ini. Ini lagu galau the best of the year ini kayaknya. 2022 Maret maksudnya. 1 Maret 2022. Bisa masuk di list terbaik aku Girl of the Year. Janji-janji baby I'm sorry goodbye. Diam beta bukan. Dengar kok dia musik itu kawan. Siang ini hati su cukup lama mengerti. Sikap dulu-dulu semulai kantara beda dulu badan yang bet polo orang lain su galeda. Udah beda badan yang bet polo orang lain su galeda. Yang beta rumah subuh kang beta yang punya saya. Aduh, sebukan beta pun rumah, sebukan beta yang punya. Jangan ucap janji. Aduh. Kalau nanti ingkari. Siwa. Aduh guys, ini ada termasuk dengan kita sendiri sih ini guys. Yang ucap setia kalau hati par dia. Cukup satu kali beta sesali. Pergi jangan pernah kembali. Pergi jangan kembali. Aduh, lagu terlalu bagus sih. Pergi jangan pernah kembali. Siobe temannya saldona. Aduh kaks. Kaks si kami yang tahu ini kaks pun nama siapa boleh komen. Enak sekali lip suara.
Aduh. Aduh, sio ah. Pergi dengan dia ternyata kasih suara. Habis derita buang cerita. Itu ego tuh. Oke, menyerah, saya akan let go. Jangan ucap janji. Sio ah. Kalau nanti ingkari. Kita sekali itu yang pertama itu. Sio. Jangan ucap setia. Kalau hati berdiam. Yo. Aduh. Kaks. Kok bisa bikin Sam nangis tiba-tiba ya kok begini? Cukup satu kali beta sesali. Pergi jangan pernah kembali. Ah, siu. Aduh, Travisa yo. Guys, doa terkuat sekali kalau begini. Maaf guys, kita terlalu emosional soalnya ada cerita yang sama dengan lagu ini, begitu. Dengan tapi masalah pribadi begitu. Terang ulang ya guys. Ini kata salah tadi. Cukup satu kali beta sesali. Pergi jangan pernah kembali. Jangan ucap janji.
kabul. Sio. Aduh guys, minta maaf ini kita terbawa suasana, terbawa emosional tentang lagu ini. Soalnya ini guys, jadi kita cerita sedikit ya. Tadi kan ada kata-kata yang ucap janji kalau saya bisa tepati itu. Jadi begini, kita pernah janji pa kita pe pacar, terus kita ndak, kita ingkari, kita ndak tepati begitu. Jadi kita merasa bersalah, kita merasa bikin dia kecewa begitu. Kita pas dengar lagu ini begitu, di part yang awal ya, soal janji, kalau soal setia, tetap setia pada dia, tetap sayang pada dia. Soal dijanji, kita betul-betul bikin dia kecewa gitu, bikin dia menangis. Jadi kita terbuah suasana dengan lagu ini. Jadi buat buat tapi cewek yang lagi nonton, yang Mbak Uni, tapi sayang, kita minta maaf. So pernah janji tapi kita ingkari, minta maaf. Oke, okay? I love you so much. Minta maaf guys ya, karena so emosional dengan lagu ini. So guys, jadi kurang lanjut saja ke video yang ucap janji dari awal saja. DP judul saya sudah ucap janji dengan kalian Sebastian. Guys, sumpah ini lagu the best of the best. Lagu galau of the year. 1 Maret 2022 masih fresh ini. Kalian Sebastian pucar pembawaan lirik itu. Kakak kalian Sebastian tahu gitu. Titik-titik penekanan suara halus, tinggi. Kalian Sebastian tahu DP cara main di mana, tempat di mana, musik DP cara masuk musik dengan suara itu. Kalian tahu begitu dengan kakak yang lain, kakak Toton Karibo, kakak Wen Roha dan Om Henvi. Orang semua come the best, betul. Terbaik. Bikin Zambir menangis tadi, sumpah betul ya. Dengar lagu ini, cara pembawaan lirik-liriknya, penekanan di setiap lirik, emosional yang dongkak kasih keluarkan dari lirik-lirik yang puitis. Jangan ucap janji kalau saya bisa tepati. So pesan sih buat teman-teman di sana, di luar sana yang punya pasangan. Ini kita bukan mau coba menggurui teman-teman, cuman kita dari tapi pengalaman. Cobalah kalau sudah berjanji, coba tepati gitu. Pegang janji. Laki-laki ke perempuan ataupun perempuan ke laki-laki, tetap pegang janji. Karena kalau torang sudah ingkari, torang itu bikin kecewa orang yang torang sayang. Sedangkan torang kan ya mau tuh. Torang termau orang yang tong sayang tong bikin kecewa begitu. Jadi dia pesan begitu sih. Pesan moral dari lagu ini. Jangan berjanji kalau saya bisa tepati. Tapi kalau sudah janji, harus tepati. Pegang baik-baik itu janji. Itu sih yang kita nangkap dari
video Kagan Sebastian ini. Keren sih Kaks, menyentuh sekali di hati dan perasaan. Speechless kita. So guys, jadi itu saja reaction dari kakak Glenn Sebastian yang ucap janji featuring Tuton Karibo, Wen Roha dan Om Henvy, official music video. Buat teman-teman yang ingin kita reaction lagu apa, video apa, bisa komen di kolom komentar, oke? Sampai jumpa lagi di video reaction berikutnya. So God bless you all and peace out, Millie.